Producciones y videofilmaciones Vargas. Sigue Simonelli. Changa. Sigue fotográfica. Changa. Changa. Este 23 aniversario del padrino Sensación Caney. Bueno, tenemos una invitación para el día 14 de junio, sábado. Estaremos en Zumpango, junto al mercado. Ven a presentar de los pollitos. Queremos decirle al señor Ramón Rojo que respete nada más conforme iba todo el rally, señor Sonorámico. Queremos decirle al señor Ramón Rojo que respete, sigue sonidos sonorámicos. Bueno, vamos a esperar que el amigo Raúl termine su set. Ya se hizo aquí el relajito, porque no vamos a... Ahora sí que... Y entre más se dice que sí. Vámonos con ese tema que nos dice a cargo de Ramón Rojo, La Changa, Charangano y Yemayá. Tema exclusivo desde Venezuela. Desde Venezuela. Para un servidor que nos ha traído desde Venezuela. Villa, rompiendo esquemas de la música grabada. Un tema de estreno, Charangano y Yemayá. Vamos a disfrutar ese tema para la Changa. Éxito, éxito, éxito. Vamos a disfrutar este tema, Roles, que nos dice... La música es el alma de todos los pueblos. Un pueblo sin música es un pueblo sin alma. Para la organización,
Hernández Simonet. La doble S, la S de la gente. Y dices, desde San Lorenzo Llaner, orientación Pasinchicas, San Juditas Tadeo. Esta noche no. Sonido caros y el cielo. Regional Acapulco. ¿Cómo dice? Para que se cargajes hasta la creación queremos celebrar los consagrados que vienen desde Texcoco. Se me escucha, mi señor. Los apagados y sacados Vamos a entrar en los Producciones y videofilmaciones Vargas. ¡Auch! Lo mejor para tus sentidos. para los Rugrats, Navidad Hernández, San Miguel de Yacobo. ¡Sabrosos! Los niños poetas de la salsa. ¡En Cuba! ¡En Lemo! Somos como los chicos. Andamos en los de todos. Ángeles largas de la banda que son viejos. Los dueños de la zona sur. ¡Ahí! ¡Ahí empezó! Para los niños sin amor. Manchacazo. Juancho Conga. Ahí. apoya la doble S, Hernández Simonet. La doble S, la S de la gente. Y dices, desde San Lorenzo Llaner, orientación Pasinchicas, San Juditas Tadeo. Esta noche no. ¡Sabrosos! Sonido caros y el cielo. Regional Acapulco. Temas de la música grabada. Un tema de estreno, Charangano y Yemayá. Vamos a disfrutar ese tema con la changa. Éxito. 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 Vamos a disfrutar este tema, Rones. Se nos dice. Música es hablar con un pueblo sin música es un pueblo sin alma. Para la organización número 1,
Sigue Siboney. Changa, Sigue Sonoráfica. changa, changa. Continuamos adelante en este 23 aniversario del padrino Sensación Caney. Tenemos una invitación para el día 14 de junio, sábado. Estaremos en Zumpango, junto al mercado. Ven a presentar el papá de los pollitos. Queremos decirle al señor Ramón Rojo que respete nada más conforme iba todo el rally, señor Sonorámico. Queremos decirle al señor Ramón Rojo que respete, sigue sonidos sonorámicos. Vamos a dar inicio al segundo set. Bueno, vamos a esperar que el amigo Raúl termine su set y así se quede relajito, porque no vamos a... Ahora sí que... Y el se dice que siga. Vámonos con esta escena que nos dice a cargo de Ramón Rojo, la changa, charangano y Yemayá. Tema exclusivo desde Venezuela. Desde Venezuela. Para un servidor Señor Gordo, que nos por han ciudad traído de desde a ver si por Venezuela. favor Villa, rompiendo